Wallahi, diina l'islam, mo faami diina l'islam, mo faami ko Nelaaɗo janni en kon, sallallahu alaihi wasallam, masha Allah, haray ngurndan makko ɗan, ko waɗata kon, ko gollata kon fow a taway hino foti, hino labaa. Haray ko jooma teddungal, ko jooma faamu, fii honɗun? Ɓay himo faami diina l'islam. Kala mo yi'uɗaa alaa teddungal, alaa yurmeende, alaa faamu, haray himo woɗɗitii ko Nelaaɗo janni kon, sallallahu alaihi wasallam. Musiɓɓe, yahen ka Qur'aana, aaya Allah subhanahu wa ta'ala ka Suratul Baqara. Aaya 83 ka Suratul Baqara. Hay na aaya, kono ko e nder on aaya ɗon heɗitoɗen ko Allah daali o subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Wa qulu linnasi husna." Allahu akbar. Si ɗon yewtude e yimɓe ɓen, Allah daali ko yon yewtude e maɓɓe e teddungal. Hay so tawi on tigi na julɗo. Hay so tawi on tigi na julɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ko yamiren ko teddungal. Julɗo ko marɗo respect. Mo yewtidata wo, si mo wolde ko ya heɗite mo, heɗito mo, si ɗa yewtidan kadi yewta e teddungal. Hara a mawninkinaaki e yeeso hay e gooto, wata sikku ko an ɓuri yimɓe ɓen. Hay gooto a maayaali tawo, a anndaa ko honno mayde nden tawirta ma, a naataali qabru, a jaabaaki tawo ko ɓe lanndoyto ma, a immintinaaka ɲande janngo, a henndaaki tawo deftere ma nden, a lummbaali pont Siraat, a hewtaali aljanna, awa jippin hoore ma. Naam, ndaaraa ko woni e maa kon ko ɓawli ko kaani, wakkiloɗaa ittaa. Toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewne heɲa, ɗoo yo mayde hewtu. Luttuɓe ɓen, duwanoɗaa ɓe si tawi ɓe feewaa, maa ɓe woɗɗitike laawol, kono wota sikku hiɗa ɓuri hay e gooto. Mo yewtidata woo kadi, yo wonu e teddungal, yo wonu e needi, waɗaa doy kadi. Heɗitoɗaa kadi on tigi si no yewtude ma, kono si ɗa wowlude wota yennu. Naam, wota aybin hay e gooto, kono yo wonu e teddungal. Wa qulu linnaasi husna. Wowloowo e yimɓe ɓen, ko yaltata e maa kon yaha e yimɓe ɓen, yo yaltu ka ɓernde maa, tawa ko e laaɓal, tawa ko e teddungal, tawa ko e needi. Naam, sa waɗi ɗum tun, yimɓe ɓen faamay, duwanoɗaa ɓe, ɓe feewaaɓe, yo Allah fewnu ɓe, majjuɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu ɓe, fewɓe ɓen, yo Allah ɲiiɓin ɓe, yo Allah ɲiiɓi en enen fof, nannen aljanna. Amin ya rabbi.